Salhama ni Bible mtang, July 21, 2023. Kchusoyang bodei sa ou, Kchusoyang ni thing ni saohtoi kphil thanng ye brouh ni sahka wo phaing lanai, bahaing ni phaing no káthoing nai, bung le batisma yagmo wo klái nai sei. Bung le hacheinglung wo achainai sam dei sei, akhe mungha kaham bthai phaimo no nuhnai ya. Bung le ma tongnai sei haphaih banchi ni raingpermo zaga wo, brouh kroima som tongmo ha wo. Kchusoyang ni thing káthoingnai, bini asathai se Kchusoyang no khenai, abo brouh le ham tongnai kha. Bung le toirkong ni mphang dei, toisa bai yarung sukhlai naima dei, akhe sayong ongphai pho kri yag naima kroi. Ang Kchusoyang se being choungmo rtuh ou, bkha no chaingnai ou, joto no janja ni hingmo ruh wo, janja ni tangmo ruh wo ri ni. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Ang no bkhaoh bkhaoh ni deing yo zai khe mi nung no hambai ri ou. Nung asuh phaingnang ongmo no moito mai ye, akhe nung no káthoing mai yag nai ang no nangkhruh ja di. Amen.